Eka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kugenda mudukurikirana mutwumviriza muherereye ku migabane itandukanye y'isi, mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika bari hirya nino ku mugabane w'abanyaburaya mu bihugu bitandukanye, mwese mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vyo muri Aziya, abari ngaha mu bihugu vy'ibiyaga binini, abari mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu bumanuko muri Zambia, mwese muri mu burengero bw'igihugu cacu Burundi, muri Congo, abari hirya nino mu ntara, amakomine, imitumba, ubucimbiri bigize imisozi bigize igihugu cacu c'Uburundi, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaho iburyo ufyonde no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya gukomera, umutekano ubandanya guhungabana. Abantu babiri baraye banyurujwe mu gisagara ca Bujumbura barafashwe, bafatwa n'imodoka rifise ibiyo bitabona yo mu bwoko bwa Toyota Corolla. Iyo modokari ikaba ifise imparati DA 4552. Iyo modokari rero ikaba ariyo yaciye inyuruza abo bantu. Abarimwo harimwo umugabo mugufi yambaye amarori atabona. Uwo mugabo rero mugufi niwe yaciye afata umusore yari yimwesheje agakobe, akandi yari yambaye ishati yera, ngo vyaboneka ko uyu musore yari umunyeshuri yoba yari avuye kwiga, kuko ngo hari hafi ni banke ya CRDB. Aho niho uyu musore yaciye anyururizwa, ngo yari kumwe n'undi musore, ariko ngo uyu wambaye ishati yera we yabanje kwigwanira, agwana n'uyo mugabo yambaye amarore atabona, afise ngo n'inkoho yo mu bwoko bwa pistole. Baca bagwana, mwinjiza mu muduga, ariko undi nawe aravyanka. Uyu yari kuri volant, mugabo munini, nawe ngo yaciye asohoka afasha uwo mugufi, binjizamwo uwo musore, ariko ngo nta muntu yaciye atabara, ngo bivanye nuko ngo yumva ngo bumvaga bari guhamagara ba komiseri, bahamagara ba komiseri. Ngo undi yari yahejeje kwinjizwa mu modoka we ntiyamenyekanye yoba arinde. Benshi rero bakaba batanguye gutabariza abo basore boba banyurujwe n'iyo modokari, niyo yaciye ibajana. Naho kandi tukiri ngaho mu bibazo vy'umutekano, abanywanyi b'umugambwe CNL bari mu yabira ijya nino imihingo itandukanye. Abandi bantu 9 baciye bahagarikwa, bahagaritswe n'igipolisi c'u Burundi. Abo bahagaritswe akaba ari abanywanyi b'umugambwe CNL. Abo banywanyi b'umugambwe CNL rero bariko baratabaza benshi hirya nino, ubwoba ni bwose bivanye n'ibiriko biragenda bishikira bagenzi babo. Bariko barafatwa bagirizwa ko bashaka kugumuka, ariko abo bariko barafatwa n'ushigikiye canke uwuri inyuma y'umutama Agatogwasa. Ibintu bikaboneka ko bibandanya kuba bibi cane, ibiriko biragenda bibera ngaha mu butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, ivyo gusambura uyu mugambwe wa CNL, ivyo gufata bagapfunga abanywanyi b'uyu mugambwe, ngo ni ibiboneka ko bashaka kuwusambura no kuwuzimanganya burundu. Baragira bazimanganye umushingamateka Agatogwasa, ariko bamwe bati naho bizogenda gute, naho bozimanganya uyu mushingamateka Agatogwasa, ngo mu Burundi nta wundi munyapolitike w'umunyamahoro azi ivya politike nka Agatogwasa, ngo naho baca bamwiba amajwi, amatora bakayiba, ariko ngo nta wundi. Munyapolitike ngaha mu gihugu c'u Burundi akora politike vyemewe n'amategeko nka Rwasa, kandi ibiriko biragenda bishikira umushingamateka Agathon Rwasa. Bamwe bati mwihangane nyankamugayo banywanyi ba CNL, mwihangane imbere ni heza, naho umugambwe wa CNDD FDD ubandanya ugira ibi, ubandanya udukorera ibi, ucinyiza abenegihugu, utwaza abarundi umukazo, cane cane abatavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, abatari mu mugambwe wa CNDD FDD, abanywanyi b'umugambwe wa CNL bahuye n'ingorane cane. Uwanse kuva inyuma ya Rwasa we ari muyabira, aho bariko barababona bariko barabapfunga. Umukenyezi Uwizeyimana Jacqueline yari asanzwe aba muri komine Giteranyi, intara ni ya Muyinga, yari asanzwe arongoye umugambwe wa CNL. Ngo uyu mukenyezi yagaragara yaboneka nk'umuntu akerebutse kandi arinda cane. Uyu yari asanzwe atazirwa izina rya Hafsa, akaba yari umwigisha muri Ecofo, aho rero niho yari asanzwe akorera akazi kiwe muri Ecofo Rubingira, niho yakora akazi ka misi yose ko kubwigisha. Yaraciye anyuruzwa nabo mw'iperereza nabo baraciye ngo bamudugana bamujana mu gasho, gushika mangaya ntawuzi agasho apfungiyemo. Itelefone yiwe ntawurasubira kuyitora, ngo barayihamagara bagasanga yugaye, ngo abo bo mw'iperereza nibo bamujanye. Ni benshi baciye batwagwa muri no ntureka yo kuvuga ngo bazimanganye umushingamateka Agathon Rwasa bamukure mu mugambwe CNL. Ivyo ngo biraboneka ko rero nk'umukenyezi Agnesi yafatiwe mu ntara ya Ngozi, akaba nawe yavuka mu Kayanza. Abantu biraboneka ko abanywanyi b'umugambwe CNL ngo bariko barahigwa buhongo, cane cane abakurikiye umushingamateka Agathon Rwasa, ngo ntago biyumvira ukungene banse kumva ivyo bategetswe n'abashingamateka 10 bagumutse bagaca basambura uyo mugambwe. Ariko bikavugwa ko abo bashingamateka 10 ba CNL ngo ari abatumwe n'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi bw'igihugu c'u Burundi kuva mu mwaka w'2005 gushika mangaya. Ubwo rero bari bavuye mu kibira muri Tanzania, bakaza binjira ngaha mu gihugu c'u Burundi inyuma y'amasezerano y'Iyarusha. Ayo masezerano ariko ngo bakaba baraciye bayanyegeza, ubu ntaho agikora. Ivyanditswe muri ayo masezerano, uyu mugambwe CNDD FDD uri ku butegetsi ntago wama ukurikiza ivyayo masezerano y'Iyarusha, ari nayo ngo yabashikanye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Amakuru ariko aragenda avugwa rero, ibintu biraboneka ko bibandanya kuyangara, ibintu birabandanya gukomera cane mu Burundi. Politike intureka zayo ziriko biraboneka ko nkuko Rwasa yaciye abishikiriza ko bishobora gukwega injyane, birashobora gukwega iyegere yegere inkungene hariko haragenda hahagarikwa abanywanyi b'uyu mugambwe wa CNL. Ubusho amagereza yuzuyemwo abo bantu, bakaba benshi basaba ko bagomba kurekugwa atakindi kirinze gusabwa, kuko ngo nta na kimwe baciye bangiza canke bonona, ngo kuba baritavye iryo koraniro rya CNL nuko nabo bari abaseneri, ariko ngo baciye bo bahagarikwa, bakibazwa imvo bahagaritswe. bahagaritswe kandi ari abo mu mugambwe wa CNL, bari banagiye no kuraba ibikorwa vy'umugambwe wa CNL ngaho i Ngozi. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose.